Inida po mga pangga ang istorya tungkol mga pangga ki Pai Juan tapos ki Pai Pedro na mga hambugon na mga Bicolano. O yan na naman. Sarong beses da mga pangga nagiinom da si nagsusuroshot da si Pai Juan tapos si Pai Pedro. Sinugo da ni Satanas ang sayang alagad na demonyo. Sabi ni Satanas duman sa alagad niyang demonyo, "Alagad, nahiling mo iyan si Pai Juan tapos si Pai Pedro na mga parainom dyan sa Bicol. Ngunyan sinusugo taga sundoon mo na." So mga parainom sa Bicol, tigpasundo na ni Satanas. Ngunyan, so alagad ni Satanas na demonyo masinunod-sunod. Nagbaba siya digdi sa Bicol tapos susundoon niya na. Pero nagiinom-inom pa muna, susundoon si Pai Pedro. Tapos si Pai Juan, nagsusurshot pa, hambugon eh. 40 pa daan hambugan dumangkan duwang magpadiho. Ngunyan, so demonyo da, pigburumasdan mo na, pigmasid-masidan mo na, tas susundoon niya na nga ni. Ang sabi da ni Pai Pedro, lasngag na, nasobrahan na ning Miguelitos. O si Pai Juan itong, istorya. Alam mo pa di, duman sa mo pa di. Ang lolo ko pa di. Ang harong kan lolo ko, dakulaon pa di. Kasin dakula pa di, kan airport. Ako kaya ka dakula. Mapapagal ka. Pag nagdumang ka sa harong kan lolo ko, dakulaon na marami. Ang ngunyan, si Pai Pedro daan, nagkunyan man, daya man mapasapaw, tara mo mga hambugon ba eh. Si Pai Pedro naman da, ay mayo yan pa, di duman sa mo. Dahil mo pa din nayahapot, duman sa mo pa di, an halas duman sa mo ya, dakulaon, mas dakula pa sa harong kan lolo mo. Mas dakula pa. An halas duman sa mo pa di, sa sobrang dakula. Amay na amay pa din nagpapamahaw kami, maagi ang payo. Maagi ang payo. Tapos, an ikog, an buntot kan halas duman sa mo pa di maagi ito, nagpapamanggi na kami. Nagpapamanggi na nahapunan sa paglakbay kan halas halabaon. Sabi da ni Pai Juan, ay, ano naman pa di? So, totoo siya ng istorya. So, makatubod-tubod siya na pa ding istorya. Ako pa di dawa, burat na ako. Tatawa ako magtubod ka na maghiling kang tama. Tapos itong bakong magkatutubod-tubod. Iyon sabi. Sabi man ni Pai Pedro, ay dahi pa di. Sadit-saditan mo ang harong kan lolo mo. Taliliputang ko ang halas ko. So demonyo da mga pangga na nagmamasid-masid na masundo duman sa magpadi, Pai Pedro, Pai Juan, sinugo ako ni Satanas para sundoon na kamo. Sinundo na sudo ang hambugon. Pag abot da dumang ki Satanas mga pangga, burat-burat pa sudoa. Ang sabi da ni Pai Pedro pag abot dumang ki Satanas, ngaya pa ding Juan, nahihiling mo pa di nahihiling ko. No. Katubang na nina si Satanas eh. Sabi da ni Pai Juan, iyo pa rin nahihiling ko ang nahihiling mo. Sabi pala ni Pai Pedro, may dara ka dyan pa ding sundang ta, garo masiram ining na sa tubangan ta, garo may sungay pati pa din, garo mataba ang kanding na niya. Garo ang kanding digdi pa din, medyo dolor da kula, bubunoon ta ni. Napagkamalan kan dua mga pangga si Satanas na kanding, bubunoon na pati kan dua. Sabi ni Satanas, op, relax lang ka mo, relax lang. Sabi ni Satanas, maray ka ni Pai Juan, Pai Pedro, bumaralik na kamo duman sa Bicol. Madigdi ka mo sa kuyan purgatorio, bubunoon nindo ako, aagawan pa ako nindong pwesto kan mga kahambugan nindo. Pinabalik ni Satanas si Pai Juan tapos si Pai Pedro, tanda niya kayang hambugan doon, yugo mong bubunoong pada si Satanas. Kanding da. Ako kunya nung gayod, kakaldira tahong gayod na kanding tapos papaitan.
sabi pala ni Satanas mga pangga, umuruli na daw ka mo duman sa Bicol, aagawan pa nindo akong trono digdi mga hambugong ka. Aagawan pa nindo ako digdi sa purgatorio.